Bawah. Disas kerei, bokrom marah kerap khai tong tabo. Disas khai ni rang kerei. Interest rok semua kenal Hai lam sokol jota blog nai chongnai friend songrok no ge tinin blog tam nai nyor to thumbnail title nui saimanjak nong na gajo ko kobang saibai chang video ni bisingon thanglai tabung kha ang chini labar bagano thanani nai chongo labar katal kaina ni bagai hakor kholai chongo gobo nanyan bagai ang tabuk thanani bagai lama phaisa paijak kai ko himui chongo iko lama bo o lamang kha tabuk piece rajak nai hingke it rui phai chongo hayang Ratanpur High School ganani theke yango chi yango rui phai chongo ta hingke yang asukjar sokpai ko hingke tai koyak mas ba dui mas rok phanangai mano hingke aboni pore bong kangke no chino lama no nor piece nuksinai omoi kotao bebang no ready khaijak dor jagari phai bebang no wa khagoi klang thangbai jak yang bai ko nanya di abo bebang no kinarok wall dar no saimi adren abo lo saiman chenai ta piece rok rupai man porabo ke ko labar bagan phai so ge chin labar bagan no omo chin labar bagan ko labar bagan kinawo no tabuk ketal kanya nai mani ke yabono tabuk nornang phunuk sinai ta singyamne labar ngata klai ko keseng kene kisa kai kha jaga basuk tor the ase aingo agi wa to ne mani wa income rok krei nei seng labar rok kai risina nei tabuk labar kanyan bagai ready khali chumota ke ko kaga ba phajak norto bono je sinai rok ta sini tongna binu kaisi YouTube channel tongo DHABIN Roy Devor Marjak bini channel iko bawah disas kerei, bokrom marah kerap khai tong tabo. Disas khai ni pun disas kerin bagai bokor mata kerap khai tong ni sawo hai pun bo tini disas khanya ni sawo tano iko disas khai ni rang kerei. Interest rok semua kenal bom citra rangan rawat dera second dong tuh iko garing tang jaga ba nokhong kerejat garing nanya ji oro tabugang kanai ta wati kisa phai kisa si thangka iya mam oh oro tok nang ta tabang nong no labar hakor je khurjang no phunugana nor nai chong de tabung nai manai thangai tongo nanya je ikorok lubia kair jaga ase chong ha और बकाई जंग नौरा आसे खो